Merci d'être branché sur Kalonji TV et merci d'être au rendez-vous avec nous. Nous sommes ensemble pour une vingtaine de minutes et surtout que nous avons eu beaucoup de réactions par rapport à notre toute dernière intervention concernant la langue Chiluba, où nous disions qu'elle mérite le même respect que toutes les autres langues. En tout cas, nous vous disons sincèrement merci pour vous qui nous avez encouragés par rapport à ce thème, mais aussi nous allons essayer un peu de fixer certaines choses par rapport à ceux qui ont pensé que parler, défendre une valeur culturelle, parce qu'une langue est une valeur culturelle, et je le disais, toutes les langues nationales congolaises s'équivalent, autant le Chiluba, le Lingala, le Kikongo que le Swahili, même s'il est vrai que par rapport au Swahili, il y a des variantes, notamment le Swahili Bora et autres, mais par rapport au Kikongo également, il y a le Kikongo et à l'État, c'est vrai, peut-être que c'est une façon par laquelle on a dénaturé un tout petit peu le Kikongo, mais nous n'avons pas voulu entrer en profondeur parce que nous avions le devoir de défendre notre langue qui est la langue Chiluba, étant donné qu'au départ, beaucoup de choses sont biaisées par nous-mêmes, nous biaisons certaines choses, même par rapport à l'appellation de certains noms. C'est comme ça que vous allez trouver quelqu'un ou une famille parce qu'elle est allée vivre pendant quelques temps, notamment au niveau de Kinshasa. Et on va commencer, au lieu d'appeler Mwamba, on va appeler Mwamba. Ou au lieu de Kabengele, on va appeler Kabengele. Des choses comme ça, au lieu de Kazadi, parce que moi je m'appelle Emery Kazadi Chibang, on va appeler Chibangu ou on va appeler Kazadi, ce qui n'est pas normal. Donc il faudrait qu'on commence par respecter notamment les noms, ils méritent leur respect, ils méritent qu'on les prononce comme il le faut, mais aussi il y a certaines choses, notamment la prononciation des mots, comme je le disais, on prône l'éducation en langue nationale, mais malheureusement, il y a beaucoup de couacs, notamment dans le message qui annonce cet enseignement en langue nationale. Et donc, j'ai demandé personnellement au ministère de l'enseignement primaire, secondaire, de pouvoir revoir ce message parce qu'il est mal fait. Mais au-delà de tout, ceux qui ont pu pénétrer, notamment les documents qui ont été élaborés pour l'enseignement en langue maternelle, remarquent qu'il y a beaucoup de couacs, il y a beaucoup d'imperfections, il y a beaucoup d'erreurs dans les manuels qui ont été envoyés pour cette éducation, surtout ceux en Chiluba. Et donc, il y a autant de choses qu'il faudrait que nous puissions dire, il faudrait que nous puissions en préciser. En tout cas, nous sommes avec vous et nous avons profité parce que nous avons rencontré, comme par hasard, quelqu'un, il est de Tchovo Chabaluba. Hein. Nous avons essayé de changer avec lui et par rapport à cette situation, il a relevé notamment ces imperfections dans les documents qui ont été envoyés pour l'enseignement en langue Chiluba, alors il y avait déjà des livres dans les temps, notamment ceux édités, élaborés par Feu l'abbé Mpoyi Lazare, qui était un très bon locuteur et un très bon enseignant de Chiluba. Malheureusement, au lieu que ces ouvrages soient actualisés pour une bonne éducation, pour un bon enseignement en langue Chiluba, on a préféré plutôt élaborer de nouveaux documents et malheureusement, on ne l'a pas fait de la très bonne manière. Il fallait, comme je l'avais dit pour les messages, il fallait trouver des très bons locuteurs. Et donc parler d'une langue, ce n'est pas du tribalisme. Autant je défends le Chiluba, autant le locuteur de Kikongo peut défendre le Kikongo, le locuteur du Swahili peut défendre le Swahili et le locuteur du Lingala peut défendre le Lingala. Donc ce sont des valeurs culturelles qui se valent et il n'y a pas une langue que nous plaçons au-dessus d'une autre et ce n'est pas du tribalisme. Si je parlais très bien Kikongo et que j'ai découvert que dans les Kikongo, on massacre beaucoup de mots, j'allais également parler du Kikongo. Mais malheureusement,
Ici, c'est le Tsholuba que je maîtrise le mieux. Je ne connais pas le Kikongo et donc je ne peux pas parler d'une langue que moi-même je ne connais pas et que je ne comprends pas. Vungambani, anji ngapwi le Tsholuba, mwakulu unji mukola na mwakulu wakujibele. Ki mbwena ni bukwato. Bumemu ikala mumanye kwakula Chikongo. Vungambani mwaba kampanda, baba akula Chikongo chibi, ikenda balongolola. Bumeme mwikala ngakula Chiswahili byakana. Vungambani mwaba kampanda, baba akula Swahili bibi. Na shamu jikuni kujiswahili bora, kujini Swahili wetu wachanana, wakuluseka lwa katanga kanene. Ni Swahili bora bikala mwakula, anukuluseka lwa este kukanaka. Kaji vungamba mema bwani Tsholuba chinji mumanye kwakula bimba. Haji ubayijisha malu kampanda. Haji ubela lubila kampanda lubila kansanga. Nanga lwa lubikila. Lulomba wakulongesha bana mu mwakulu wabu wakujibela. Kabyene bikena ni mulubila luine mwemu. Bakula bibi benza malu mabitu. Nyatu katubwele ni mumikanda wabajiba yipeti. Wabajiba yimona bayibala. Baba leje ni mumikanda mine jimifunda. Mituma wakulongesha nayo. Mumikanda amu mukajibilemu. Kimushindu tuvahitangana mulu pita ni mukalenga shaba katanga memo kwanju kumwele henda nkongo yeye bu mwena chovu cha baluba ujumanya amamalu nanga hajibini muchovu cha baluba babi manyina habu kwakwila buluba ni kwakwila Chiluba bwalu Chiluba kimimpa chishimina kimbimpa chinyangu kato ki hatu vahitangana nende memani aha tutwenze nebanu ndonga mwa chimpi muji mongenje lokulusekeku ninu mona mwakuteleja mushindu utujiba yikila nende mushindu utujibakula nende hapi jibitangila Chiluba chijibantu munka chimwajakula chikondwechi ni Chiluba china chijiba tutumina mumikanda ijiba funda bwakumona mwakulongesha Chiluba bwalo lelo nusangana balechi bwalo mbombuka mo Kasai bakasomba ku Chinsansa bakasomba ku Katanga mo mepo wabo bakaji hamutu hakubikile meme jena jansi kazaji Chibangu bakaji babikile ni kazaji Chibangu mwamba kabengele byonswapi nkunyanga mena ni kunyanga Chiluba kimujibika biji mujakula jina ja Chiluba bafila lubila kampanda bele lubila kampanda umvwa mu Chiluba achibwani kinchuluba chimpato Chilubafu kimwabutu vubimanyina bwakuleja ni Chiluba bikenda kuchinemeka kunemeka mushinduvu bankambo bachakula kunemeka mushindu jichi bwalu nchintu chinene mutu twamba bwani myakulu yetu yonsu ya muchitongo ni Swahili ni Chikongo ni Lingala bintu byetu bya bwena kwetu bijibikenge jiboni kaba binyangito mema kunuhesha chileshelu cha batoka balonga Chiluba ku Belgique bachakula kabiji bikala njisanka ja kuchakula kaji twetu kuneko tuhanga mwa kuchilongesha bana tupanga mushindu wa kuchakula tukatwenda tunyanga malu aboni kipamvu mutwilana ni mukalenga katanga shaba nako twetu kuyikila nenda chimpi chimu bulongo le toka jihanga amono ni mwena chovu cha baluba ujo wakwila Chiluba uimanye na Chiluba bwa kuchakwila nanku bikala habu bakanda mena batwankanana kumalu wonso ajimunka chimwajinyanga buluba ni Chiluba kibwa chintu ba teta kuyikila nenda twanji tu teleja muyuki tuvu benza nenda habwalo bwa Chiluba ninwela twasakijila nwen bonso baji balonda bisanji betu bya binji jimbi bya Kalonji TV nanko Kalonji TV bomutu twakula nanko bwa jishintulula jalungenyi ni jijiteka jijitwala mubwena Kongo bwenenga bigenda ni bantu bikala ni mwenene mupya bashintulula mwenene wabo bashintulula ngelelo wamenje na Kongo wetu amona mwakuye kumpala tuteleja imuyo kituvenza ni mukalenga katanga shaba memange bani wambila baluba malu bwalo chikondo chitu jechi tukaji tumva malu anyo wetu avonsu nungu nene kibene tujibene chovu cha baluba mwalege Chiluba chende chitataka Chiluba chende Chiluba balibanyanga Chiluba bena mukanda ba unyanga bishibali baleje wani tubelo ngo chileje buli mikanda batuma yani
ya uloshina bana kala sa kupa toni wini kinani kitana mikanda be benze kimbazo wabali kumwenzi mikanda ito mikanda nya ifuma kudi ifuma kwa umemelo kwenza muchulu kalwe muyibale bimbi hatuka balondo sana mwani muri bijoto pinde bijoto ya muchulu babili hatuka mu mwabi bali benza abo mbaluba kalika bene ja sport so mbele kwa ben kimba kutume mikanda bwani nwe bali kumtu wako tangile ayi manje kulongolo to tibo vro mko amsanto penza sangi mko kwa beu balongola malo amajimi mikanda ibo ya lo agricole twetu kutwilanga version milo ibich bwana tulongolo simantu bakutwila mushinga kadi bine bya kulonsha bana mukarasi nya babi tumuli bitu mukabushi magari muji bafunda mpinde byo bibiye munga chimwa bana mulongo shiga bine mulonshi mwina wawo kai manje mwani chinto chinchile mato na lonsha bana chimwe mwana kai bina balongo shiba chikondo echi balongo china chiluba chane balome manje muvuluka hamvu ngokwekele chitumvo bondo bakwambile abantu ni mvumulongo mukwekele to eyo kalasa ka kumpala tini kukina kumpala kwa meme kuyemwe école privée hatu tulonga adjectif qualificatif hanyim tulonga mufiji mulejinge ka jibu ndonga bintu bifufaransa grammaire kabo ndonga muchuluba biente biena kungenda mbivuka bijibu ki meme kwenza kwa kundekele kwa kalasa kisatu ni mukalasa kinayi ngavumbala mukanda wa chuluba ni wa folansa bakuloshe bakufundira muri mukanda kakwanye umbikile njimbikile bafana balonde bende bo bafika ashi kaloma nashi kwenu kwe ngamba kwetu mwena kampande musuku ngamba byonsu muvubike ngejiyo aja ngata mukanda tumona ngata mukanda mbala wa chuluba mbala wa folansa bantu bakachila kajilelwe bwa mwana kubala ya kwe unashwa mu chika jibu chisambo bikola bichiru tutatu abunyi bungu amane wetu mulongo mu bukwekela meme ndi mulongo mwekole babigire ni sentile nanko yuja tatu mudajan ndi chitala bayenda wa mamundi jwa kudi bombu kwa mwena kudi mwena kwa tatu chamba ufuela nanko musentilera mamu bifbim tufutulomu ali babiri mu chikulo ko sentilera nanko mukalasa kisatu kina kitano tutwenza mishindu yonse bwani mulongi bavenze kudumba balonshi bwani mulongi afika kutibali ubale bya mu français ubale nda mu chikulo hatuli babwele mu secondaire to amu mpinde bwani bafuba twenzesha ndio vuluka préfet chamala vuluka tatu kanyiki Robert to ba préfet bani tras tubandi nanku bafuba twenzesha bwani tikana tusumba bikanda bya kanabi tuvune elima tuvune salon tuvune Jeune Afrique moni udubala hadu fumwe ko mukalasi balibo kulomba bwani umvishe bili mubana mbikanga bavumva information bisanje tumva ko RTNC bambi no kudi France wambi ngo Belgique mwamba no mwamba ali batu bisanje yo kwa mwenye mo ondoko ta ni bisanje bya bujitwa telefonge ni bisanje tubana bidi ba nanko baba londe je tu Philippe c'est tout autre que ça baba londe sho ko wani ni bongo binga ku bisanje mulongo fashisha jibe dituvuni préfet ka nyime sha bato mulongo yemwe le chidoto mukalasa mu français nwele ba museka yemwe ko kufunda ufuta ngwasi olu museka ufuta ngwasi baba bwana mutwa umuseka yiko mulongo muleje chivimo akala mwamba wala nashtu Monseigneur Bernard Kasanda achuvi recteur wetu chikondo achuvu monsieur l'abbé vuhabi anumushindu mwehe amutu hakuseka bakwamleni longolo la chilema muleje ni chilema kampani kajidelu mwane to emere mudu leja mamu ndibe mwane bitubiyenze kwisanga ya boni munga chimwa mabantu beshilishilana na tibo mwana mwane muni leje nweza muji mwana ordinateur ordinateur yeye muhimu na wani mbwele virus mani chiluba chibwele virus beto aibonso beto ayabo weto kubo mani kuboni
di ba di bijini to trabun ngavumulo omba na shiko di ba bana betu bena muleja bana betu boko avu umu di different ya communication ngale na chiji ngamuyilane ndi musesela mwane tu dilema bo kumuleja wani mwena sesaka bo kumuleja wani babikile kubana betu bisanje bishishilanga bonu bitwaje ku bisanje mishi ya bisanje bintu bindi bitanga bindi byasimishi ngo chimabana baboje kubana betu ama umushindu okubera kwa kulichiluba ni kumanya umushindu wani bari bashindu muri chiluba bishi bashishe bikale ni lunga nyido kwikala kutelejanga no kubisanje bawe bana betu ko betelejanga to mwari bana kwa munya bebe information ya muchiluba nkenzo mumu ya muchiluba njumumanya kumanya kushika kadi kayu mayibwani badi banda jiro kumpala chintu kampande chi mbachi sonso lebishi chineje tudini kukabala mimi kwa mimi kukabala bili wa hadi ba kamene ekunkuka chikolo mfunjulu jani ye umuhela kali kuno mayibwani hadi bamba bwani kuluseka kampande kuseka kansanga lumebwani ebi byamba chitolo ebi byamba kangelelo dibala kuni bantu abikala pamene chintu achi bobikala batelejana ha mungu bishishilanga membwani muso kampande lo majinja muntu kampande lo muntu ngufu mwane tumko abo wamba chintu chikwa musamushalewe bumudi paraso wetu wa katolike wa Saint Albert Nkonga yega mani Saint Albert Nkonga ki mushindo angambe tubuni chiluba china tutujanjile kuchinyangila mulubanza nanga bana betu baji kwa kuchinsansa ndiyo yeye ni mwana jina jenda kabengele nambikira kabengele umbane mwamba kabengele kazadi urungu ndiba yali muni kuji bantu baji nibowa ani bungu boko kule mokuluwa ngumulo musamushale bwani tusangishe kumufwa musamu tokole kuti tokole bebi munju tukuje tuja mokuluwa kuti bele bwana bele mukanda muti nabule bali bambe ni mokuluwa kuti bele mokulu ni mama wakushe mwana wo mukalo mu français mokulu mama wakushe mwana ye mukalo ko mu français ye mbago wakushe mu chichana mokuluwa wa kibele kali pinje we hodi tempinje mu bondo ko bwalu pinje ye mama wawo mokulu ndiye yo kudibela makulaka bwalo mu français mu minyo ngalasa pinje wenda mokulu kudibela makulaka na kumbiti bine bwani adu matuko wa kumbana bolombo diba malo atatanyela malo ngumu malo abisanji bikala basanji ku bantu bolombo lo kuchibilu chinena bwani tukato nzongo le bangu le munda mwa chili mu chishimu pinje bwani hadi bitangana ko bisanji shirangana dibali bidibiyo ya bimbi muntu dini chisanji cha bona muntu kudibe bafukweze emission andonga muwa tukolela ichilubu bigena bwana bobu bumvu bushitu bwa mokulu wetu bali mokana babikila bantu jibe di bana beto abenze ndonga muwa bwawo bwani bisanji byonso bikala byanga batu ncha bokulu ile chilubu so tamwe meme ni mwele chofu cha muchofu cha balu batu ni malu manena ajasa kwa kuile chiluba kumokulu wetu bwalobe muchakule to muntu kwa bavuka kwa mwe wetu mumuntu hari wewe ushara mukuwa udwendo jimini bo myakuli abaje ndi songa ngeli tiye kumba pinde tuncha kwa kuile buluba wetu kwa kuile buluba nkumanya nika jini sombe byabo walgo mokala wa mubani meme jinja ndisha masel katana kinji na lijenze bwani ndi buluba kabige na bwani ni kala mumanya sombe ni nika je byabo niba kumanya bwani muntu yego mwambalo pinje kwa kuile buluba ne manchi kajimpinjeu nyawa juji chilumbu chinena bambani bikenda kulongesha bana mumwakulu wao yeyo wa kujibela kajimikanda minejilwa tuvuba tutebekashi ni chintu chimpa menemene mikanda pinjo nyawo ikaji ni bilema mundamu ni virus mibwela mikanda pinjeu ni balongesha nayi bishi bwana musamushala mema nganje kwambano chilumbu chimvu mwakwila ngamo ndo bamwa bangela kalumbanji bakwabo hapo
bele menjini hanji ngakwile chuluba mumane tribalism ushindu jibu meme to haji mumanye heba chikongo umone ni baba akule chikongo chibi suju chimanyena mwakulu wetu mu français tombe ni langue mine isimbenze buni valeur culturelle kampanda itujini chako imanyena français valeur culturelle sinya bena conference bachiteke chochi ni langue officielle mukilitiro wetu tutubabwele mu bisali kwa muntu mko wavuto ambile mufuma babenda ngamba ni hadi yo kumputu belibo company kele votre costume mumwe biso kuliwa ni mukilitiro wenu kubishi kibidi bebishira mu terma wa ba ko bwana costume wenu kubishi pinje we hogalo ko mumanyeto bibo shibito babani betu batendelele tout bon tu viens de community ou bon de community pour vous indifférent un jambo wewe de mwene tubulile même si mwene de community différent bon sinya ukaji chofu chisatu to chofu chisatu chiju kali mchanga chile mujo achweni mchofu chakala mchofu chifacho saji chofu cha kumpala chipete chibiji chipete pinjo bakaji mchofu chisatu mchifacho enchaka sinchifacho pinje twetu bwambe twetu bene chofu chibidi chifacho chachi nchibanga ni mukanda wa matayi chapitre wa kumudilu verse wa kumudilu bali bame ni bankambo ba Yesu babanga bankambo ba Yesu ni banku balato nikundike pinje wewe twetu bo kufitani bisasa bisato bya bankambo be ndikona kana duke munzambi kiyakahita bisasani pinje uji badali tumakwenza bamanyana bya Yesu maybe twetu kutujibofunga tu bamanyana neno kayene musho ndi mweta nasha samushale wewe muntu mkwabo mbikile kusaba kumasha tukunika mbolka mala milango ya mujibu muntu ngambira bwani abimbele nendo akubaluba meme ndi mwambira bana bani bwani ali mwana mudiselela kumukujije bino benda kubera ni abantu kali ngamutafida mudi bwani usokutataka jabana ye mufona ukushala yo bishara na kwani papa umuntu ambile umu pinjebe mwambira bwani fikanda mwana yeye mudidingana muye kubera mutumba nashumbene gereje wabona bakalamba kafyo mumukela mabela afyo munanga kali chukwa makutade batola afu kumulafu mina kumulambo mko yehenda nyakeno lambo yehenda lambo la tu kaje mulambo mko kubarungu ni tu bakantu tu tushingula ngamwambira munanga kibika jamani tatu mkaje mko hamba kwa kunene bakele ngahisho ngwa muntu bintu bya mumwa byeze pinje wewe umuseresha bana mishikaningiso bana bina bwabo mabaka mikana matata kanana jumayeni au mado atanga neto lokwakula lelo tutonshto akula bolwa chiluba nyawuleje bumunga vunkwele lokongoni mikande mina nyai kaji ifatuka nampo mema hamfu ngakule bivumbwa umvo bakeba kutuleje bwimpo bwakulongesha bana mu makulu wachi kajuka mumva lubile lina lolopita baji bakule chiluba mundamu chindo jibacha kibingambi ngasu tafume mwambe wewe hanga kulubwani mikandai batwenze kubana betu bosomera kubabele tubeli batu tubine mikandai munemu kalika baye bebeje bwani kubaza umuntu bofunde mu mwanyumba ukubye mwana kwanju kutu mikandai kuleja twetu kwanju kubana to umuntu bezi bya lwa krikola mo kuleja kukongo kumbushe bile mbongo bitini ufundilo ningakwelu mwana bwani bile mbyo bebe bayinga shimikandai bali bakalongolo hapo na kuihatula bunyi bayihatula bunyi franga mituli pinje wewe hata abo pinje kubwele pinje mondo bokutata bokungobwani bintu mbinyanguka bintu mbibika bene bimbuto ngoni mwenje bashara pinje babishi ba mo bashara babishi ba mo kuwa mbanga ha bibi mikandai ifuma kuchibambulo china chichitaina malwa jilongesha jabana mo ngwe dibata bifile luza tulabonye bavanga mbele musamushale bwani weekend wekumona ni lombo wa mara tulasa munemu yi pepe ni paf mona nabo bakubaleje bani katuvukutumpa bana to
bora se kumpala kwa kutumpa bana balonshi bina si babunyi bavu batulonshi mchulu kabachene kuto kabachene bakaji ba pensionner bo abachene ni moyi bakwa bamana kufa bakinga na kuje mawejo kalipinje so bu mejo wani mema ngambi de ba kwa batu bo tutena be mu malo agulo meshangani nokwa ni mwachi kupenga kwa ngulu le mikanda yampunya za yakale ya kuyenzulula mu chiba chimpa ukumbaje mu mbi kwawo pinje wani tumana mu kufima bana betu mu ko wetu bimbi kujidiketera mu kwa bambi wani haru bale mikanda kamwe nasha bintu bidi mwana mu kushala kula mekungu mudongo chilubato diketera watu la sukari baba inende mikanda wanta fiji yadi kadi udungambile mipabwani mu byonso amwamu bikingilamu bafinga nununa bakweja kalasa ka twende tubale mukanda kumu tukumbaje mushidu bakumbaje ngo bwani mu byakala tuvune ikintu tutubira mukanda tutubira la fontaine tuvune ma recitation pinjo yo mu bya mpoiraza lelwe lanyo sana eto kamunjini chikololo tusana mwaji tulikana kama byonso ambikumbashanga na bivuye mu bivu mu français ni mu chilo kademo kama ni chintu na shimo feto pinje bana bali mu kuchallenge ni badali mudi mubwela ka mtoto mu malwa na bakaji kadi ba bomekela malwa datanyila mwakulu wetu malwa datanyila malwa tulasa ani bobu benza bwani twetu bedi munemu tokwila chiluba chetu watu tukoti bachako tukoti bachitira mushinga to mumaneka chakweta mushinga mu bisanga kwa watu bitu nabe ni bilaluka ni binyango hama hata ambokwenza bifu bisatira kumpale kweyo ngonso bidi bijimo tasakije tatu eyo bawetu bya bunyi bya kwamba kabiena kuto no alonji muyiki tuvubikala benza ni mukalenga kataba nga sharp tunwele bonso twasakijila kwa ntema ino vubikala batupesha twela twasakijila kuji bonso baji batuampanda kuji Kalonji TV ni baji batutumina message batutumina tukanda tuwabu batwela twasakijila batwela kalumbandi batutwanyama kumikolo ni batwambile ntuyamu nanku batangila kumpala ni nanga bigenda ntwikala tuleja betu bonso mumwakulu wetu mwakulu wa chilubu kibwa chintu jibanji kubanga kumpala kwa kubwela mundonga mumishile shilane yakunuleja mushindu tuji tukwata mujimu munemu bwalu bantu babonye basukuleja anuni twetu mukasai twetu mukongo tujanu bena kanza kolola to kujibantu bakwata mujimu sinomo memunuleja ba ma sœur ba Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus mwabeo ba yai ba Thérèse ya mon santo wa Yesu mwana ba mwana mujipenza majimi mujipa ngata bana bakwabo bana banshia bana bajombola babakolesha babakuba babakolesha bwani bamona makushala habo bubantu kumpala kutuyaye kweko nako mwena kasai kimufu bato mwena kasai mwenjo wa mujimu kimimpano kumutekani mwena kanza kolola nasha kulejamu mwene numubi wakasai ni wabwena kasai chena mumanyi mbwachi njumayeni malo abonyi nitubwela mundondo pashisha kajibwa lelo tutunwela twasakijila kwa ntema yenu nitunwela twasakijila bwaji tutoja nyama kumikolo twasakijila ibonsu ni nituhetana nenu musangu kumpala bwa maluma kwa malo achena abonyi atwetu kwa kula nenu nitwetu kunuleja noshala ibimpa musangu kumpala